Halò! Tha sibh an sin. Coinneach an seo bho sgioba Spòrs Gàidhlig. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh a-staigh. Tha mise an seo anns a' flat agam ann an Glaschu, agus tha cùisean a' dol ceart gu leòr. Ged a b' fheàrr leam 's dòcha a bhith a' falbh a-muigh, a bhith a' dol a choiseachd nam beann. 'S ann a bha mi a' smaoineachadh rium fhèin ge-tà. Saoil an urrainn dhòmhsa a bhith a' dol gu mullach beinne an seo? Saoil an urrainn dhòmhsa a bhith a' dol gu mullach rothaich, gun a bhith a' fàgail an t-seòmair seo? Uill, seo agaibh a' bheinn agam. Tha i 45.1 centimetre air àirde. Nise, rothach, sin beinn ann an Alba a tha nas àirde na 914.4 meatair. Tha sin a' ciallachadh, ma ghabhas mise ceum suas air a' chathair seo agus sìos, 2028 uair, bidh mi air a dhol gu mullach rothach. Ach chan eil mi a' dol a dhol suas rothach sam bith. Tha mise ag iarraidh a dhol suas beinn shònraichte a tha faisg air an sgìre agam fhèin, ann an Cinn Tàile. Seallaibh air seo. Sgurr Fhuaran. No, mar a chanas sinn san sgìre, Sgurr Fhuaran. Nise, chì sibh gu bheil i 1067 meatair air àirde. Tha sin a' ciallachadh, ma thèid mise bhon làr suas an cathair 2366 uair, bidh mi aig a' mhullach! Ceart, tha mi deiseil, tha mi deònach, agus rud beag neònach, 's dòcha. 2366 ceumannan. Seo a-nis. Trì. Ò, agus Netflix. A còig. Sia. Tha mi air a' bheinn, tha mi air a' bheinn. Ceart, tìoraidh ma-thà, tìoraidh. Sin 900 ceumannan. Seall sin. An gabhas ormsa. 636 ceumannan air fhàgail. 36 air fhàgail, sin e, 2300. Ceart. 2331. A dhà. Trì. A ceithir. A còig. A sia. Agus air eagal 's nach do chunnaic mi, gun deach mi ro luath. A seachd. Chan eil call gu bheil sin seachad. Bha sin na bu ghoire na a' chuid as fheàrr de na beanntan a rinn mi roimhe, feumaidh mi sin a ràdh. Agus chan eil na seallaidhean cho dona sin nas motha. Uill, tha sin seachad a-nis, agus abair gu bheil an duine seo taingeil airson sin. Feumaidh sinn a bhith cruthachail an-dràsta, a thaobh mar a gheibh sinn eacarsaich agus spòrs às an fharsaingeachd. Dè sibhse ris? Dèanaibh rudan spòrsail. No, 's dòcha beagan gòrach, tha sibh ris sibh fhèin. Leig fhaicinn air an duilleag Facebook againn, no le post-d. Canaidh mise cheerio an-dràsta agus chì mi a dh'aithghearr sibh. a chathair ghrànda.